pentingnya ulama yang seperti ini tuan-tuan wujud di satu-satu kawasan negara umat Islam dirasakan oleh setengah ulama. Misalnya dalam sejarah orang sufi ada seorang ulama yang bernama Syekh Ahmad Amkani. Dia ni duduk di mana tuan-tuan? Dekat Samarkand. Entah bagaimana Allah ilhamkan dia. Dia rasa dekat benua India, walaupun di India ni banyak Islam, agama agak ada Islam berkembang, tapi dia rasa di India ni tak ada ulama yang boleh membantu orang-orang Islam di India untuk memimpin mereka meningkatkan iman mereka ke tingkat ihsan. Lalu Syekh Ahmad Amkani ini memerintahkan seorang muridnya bernama Syekh Muhammad. Kata dia, Muhammad, engkau pergi ke India, engkau dakwah ilmu kita ni di sana. Syekh Muhammad ni tuan bergelar Syekh Muhammad Baqi Billah. Dia pergilah ke India, menetap di kota Delhi. Di sana dapat sambutan orang ramai. Dalam masa 3-4 tahun saja beribu orang ikut dia. Cuba tengok macam mana kesannya. Kerana apa? Syekh Muhammad Baqi Billah ini seorang ulama yang memang ditunjuk oleh guru dia untuk ditugaskan menyebarkan ilmu tasawuf di India. Dia meninggal dunia tahun 1012 Hijrah. Sekarang 1433. Tolak sajalah berapa ratus tahun dah, lebih 400 tahun. Pada masa itu tuan-tuan, pada masa dia hidup tu, ada seorang ulama di India bernama Syekh Ahmad Faruqi Sirhindi. Dia memang ulama besar. Dia nak pergi haji. Sirhindi itu nak sampai Delhi itu 250 km lebih kurang. Dia nak pergi haji mesti menerusi kota Delhi, ibu negeri pada masa itu, tak salah. Bila sampai Delhi, dia dengar orang alim besar Syekh Muhammad Baqi Billah. Dia pun ziarah, akhirnya dia belajar. Tak jadi pergi haji tuan-tuan. Pasal apa? Ini lebih penting lagi. Aku dah jumpa seorang alim yang benar-benar boleh menolong, memperbaiki hati aku, membaiki sifat-sifat aku, walaupun aku seorang alim. Betul tuan-tuan. Bila Syekh Muhammad Baqi Billah ini meninggal dunia, maka Syekh Ahmad Faruqi inilah yang mengganti tempat dia. Syekh Ahmad Faruqi inilah tuan-tuan yang berjasa besar, yang menentang agama yang diperkenalkan oleh Maharaja Mughal Akbar, yang dikenali dengan Dinul Ilahi, satu agama baru yang dicipta oleh Akbar, campuran daripada 3 agama, Hindu, Kristian dan Islam. Tentang. Tapi si Ahmad Faruqi dia kena penjara 2 tahun. Tapi akhirnya dibebaskan, perjuangan dia berjaya. Dibubarkanlah Dinul Ilahi. Orang Islam di sana balik semulalah pada Islam. Tuan-tuan dan puan sekalian, Syekh Ahmad Faruqi As-Sirhindi Al-Mujaddid Al-Fusani inilah, kalau tuan-tuan pernah dengar tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Macam mana hebatnya Syekh Ahmad Faruqi Al-Mujaddid. Tarekatnya dikenali dengan tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Saya pergi Turki, di Turki sana umat Islam kebanyakannya mengikut tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah.
Di Malaysia pun ada, di Kedah pun ada. Cuba kita bayangkan macam mana kesan pengaruh bila seorang itu belajar sampai ke tingkat ihsan, dipimpin oleh guru yang memang sampai ke peringkat ihsan. Kesannya begitu hebat. Ilmu agama ini tetap hidup. Saya terbaca tulisan seorang ulama India, Al-Maududi. Dia kata begini, kalaulah tidak kerana ulama tasawuf dan tarekat di India, wujud di India, maka maka agama Islam dan umat Islam telah lama ditelan oleh Hindu dan kebudayaannya. Pasal apa, tuan-tuan? Yang menghidupkan tasawuf di India dimulai dengan tadi apa? Syekh Muhammad Baqi Billah, diikuti oleh muridnya Syekh Ahmad Sirindi, sampailah sekarang, tuan-tuan. Ulama-ulama ini tidak terkenal seperti ulama-ulama besar, ya, tapi mereka ini tetap menjadi tonggak Islam, diikuti ramai umat Islam di sana. Pada bulan 7, akhir bulan 7 sehingga awal bulan 8 yang lepas, kami buat rombongan sana, seramai 98 orang, ziarah kubur, ziarah makam. 7 orang ulama, daripada Muhammad Baqi Billah sampailah kepada Abdullah Dillawi. Daripada Abdullah Dillawi inilah, tuan-tuan, seorang ulama daripada Basrah, belajar daripada dia, jadi murid dia, duduk bertahun-tahun di Delhi. Akhirnya dia balik ke Basrah, menyebarkan ilmu tasawuf dan tarekat di Mekah. Tersebarlah, ya, ilmu tasawuf dan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah, Syekh Khalid Usmani. Cuba kita tengok macam mana kesan dia. Kalau kita pergi ke seluruh dunia Islam, tarekat Naqsabandiyah sama ada Mujaddidiyah atau Khalidiyah, diikuti oleh ramai juta-juta umat Islam. Kalau kita pergi Turki, yang menjadi tonggak Islam di sana ialah 2 tarekat ni, sama ada tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah ataupun tarekat Naqsabandiyah Mujaddidiyah. Inilah menjadi tonggak Islam di negeri Turki. Walaupun negeri Turki itu kita selalu sebut sebagai negara bukan Islam, negara yang sudah bersial dengan Islam, nak bersemikan Islam, tapi Islam sebenarnya sana tetap hidup, tuan-tuan. Guru-guru tarekat, orang-orang sufi lah yang menghidupkan, menjadi tonggak. Sebab sana tidak ada jabatan agama, tak ada sekolah agama, tak ada mahkamah syariah, tak ada, ya. Mahkamah biasa, ya. Hukum Islam itu dicampur aduk, ya. Dipilih-pilih mana yang baik diambil, mana yang kurang baik ditolak. Itu dinamakan apa? Ada satu kaedah, ya.